No yog wb ib kwv tij na, no wb los tso twm sib nraus na yom, wb cov phawj twm ces wb yug tau muaj ob peb xyoos no yom. Ces wb los coj tso nraus na, tus phawj no ces ntug kawg nkaus li na. Tus phawj no tus phawj kub loj wb los coj tso nraus rau tus tod yom, no yog kuv tus tij laug kiag na. Tag nrho cov twm muaj yim tug na. Saib txuas ntxiv thiab na, daim tom no na, tus no yog wb tseem yuav tab tom tso nraus na, yuav tso nraus nrog tus no na. Tus no yog kuv tus kwv na. Wb yug tau peb xyoos no lawm yuav coj tso nraus na. Tso nraus na, koj ntsia tus twm ces loj thiab siab ces txij nkaus no na. Yog tus twg nyiam tus twm loj yig ces yog nws hu sau no ces kuv mam li comment rau koj na. Kuv nyob rau Nplog teb na ces peb muaj tus twm kheej yig ob twm loj, tej dab ces luaj luag cai no na. Tej no, tos pliag me peb yuav tso nraus kiag li no na. Na, yuav tso nraus na, koj cia cov no yog cov phawj me xwb na. Kwv tij na, pab saib na, subscribe no na. Yuav tso nraus ob tug phawj loj no na. Yuav nraus li zeg no li na. Yuav rov qab tso nraus na. Video daim thib xya na. Phawj loj tob phawj loj na. Nraus xwb xwb li khub no na. Teeb qau ces liab tawg paj poog liab ploog, tawg paj poog xwb na. Kub loj thiab kub zoo nkauj thiab tus twm los loj thiab tus twm los rog thiab tus twm los ntev thiab na. Zeg no yuav tso nraus du lug na. Nraus lawm na, nraus li na. Nov thooj cuag no xwb. Txhob pub niag pem no dig heev niag nram no. Zeb ces ntxeev tas quav ces tshau lug no xwb. Peb yeej tso nrau txhua, yuav luag txhua hli lawm. Yog qhov no ces hneb ziag siab. Av ces mis peej hauv no ces pob zeb qhuav qhuav qhiav no xwb. Na, cov kwv tij neej tsa uas tuaj nrau na, tso tuaj saib tso nrau na, hnub no tuaj tso nrau na. No yog tus tswv kiag na. Mus kem sab nrad kom txhob mus thaiv sab nrad yom. Thij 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 thij. Wb tus aub tim no nrau txhua xuj ces tom tshaj plaws na. Teb kom thim, teb kom thim. Nrau mus nrau los ces peb tug sib nraus na. Peb tug lawm. Peb tug sib nraus. Ob koom ib, ob toj ib zaum no na. Ob toj ib, ob yuav nqa tes lawm lauj. Ob tug nqa rau ob sab tes du lug na. Yuav muaj yim tus pawg twm nkaus. Ob tug tus no tsis nrau lawm. Ceev faj na, kav dhia los na. Nqa tus tod, nqa tus tod xwb, thaub me no na. Ncaj tus twg nrau tus ntawd thiab lauj. Thaub me os. Ncaj tus twg nrau tus ntawd thiab lauj. Koj txav zog koj kom nkawd thiaj thim zog pem no thim thaub. Koj nyob rau sab nram ko kom thim los ho. Koj nyob sab tid tsev tsev nws thiaj thim los rau tim hawv na. Zam, thim rov pem no, tsis tsuj laj kab na. Qhov ntaus koj ntaus kom tom ko, koj ntaus ko ces los tsoo peb tom no lawm. Pem toj no mas nrau pem toj thiaj dav. Tus sab tod loj zog, tus sab tod loj zog. Nto rau rau khub nkaus xwb no ces rau ob khub xwb. Xub ib tog tso rau rau khub los vim tias peb cov phooj ywg tuaj coob heev ne. Xub no peb cov tuaj haus cawv haus npias no ces tsawg tsawg no xwb os. Tuaj tsawg tsawg no xwb os. Ntawm qab noob qes tom ntej ntshav liab vog yog. Laub ne. Ncaj rau qhov muag xwb. Tsis, kub ntev tsis ua cas, tsis ua cas, tsis ua cas. Tus ib teej khib tes ib kub rau nkag plho khib tes hauv. Ntshav liab vog yog khib tes. Ces na, tshuav yim tus phaw twm tiag yuav tuaj yuav tau na. Tshuav peb tug nyuag phaw twm ub pem. Tus tswv tias nws npaj xav tso tawm lawm no tab sis mas seb muaj leej twg tau siab yuav no tuaj yuav na. Nrau muaj ceem tas tas li na. Leej twg nyiam no ces xav subscribe kuv tshooj no es sau nej tus Facebook rau hauv qab no kuv mam teb nej rov tom qab na. Twm tseem mos mos na, 2022 no xwb na, cov twm na tseem tsis tau muag na. Ub, tus ntawm no kos ib qho tav teb ko muaj ceem kawg. Ntshav ncej puab tej ntshav liab vog. Koj nyob sab tom ko ko ces nov vwg tom no li ha. Thim thim. Lawv los nrau rau pem qhov toj, pem toj qhov tus zog pem. Nqa nej tam dhia los ne. Av ces txawm ya txij nkaus puag saum tej ub tej no li xwb lauj. Thim kiag lauj, zaum no na. Tus sab tom no lub zog loj tshaj tus kub no. Tom no yog twm 30 qws mas. Ib leeg 5 lab xwb tas. Zoo nej tswv tsis noj aub thiab mas. Koj tsis paub tias pa ces nrov voog cuag nqus hoob xab xwb na. Kub ces dog dwb daws li no xwb, tsis yooj yim kiag. Npaj los nrau thiab los. Kuv ntshai lam kuv lub xov tooj me tsis txaus thiab fais tsis txaus los xwb, fais ces hnub no tshuav 19 li xwb no. Tus phaj loj yuav npaj thau tsawv thau tsawv no. Muaj peb tug hluas tsev ces tso no tus no ces sib nrau ces muab cais rau nyob lub toj ces. Nws tso pliaj ko pliaj tso ib tug nrog rau sab. Koj nyob ti nkuas laj kab thiaj tsis txaus ntshai heev os. Tus nqa rawv tus qws tim no kuv tij laug na. Ob tug tswv twm na, kuv yog tus thaij kiag na, yog ces yog tus los mus saib xyuas kiag tag nrho na. Xub no ces ob neeg yuav ntug yuav nce nqi no ntag mas. Yuav ntug ces yog xub no ntag. Nrau no tas li os. Tsaum tawm hnub nce ces tus phaj kub luv tsis raug heev ho tus phaj kub ntev ces Ua yuv, neb ntsia ntawm lub ntsis kub ces ntshav ces npau dam hauv los xwb lauj. Qhov ntswg ces ntshav ntshav xwb. Ntshai tag li, dim zis tag li, tej tus ces zis ntub tag hauv ris li. Neb ntsia saib mas, caj dab ces ntshav li ntshav li xwb tiag. Kuv tsis rub cov ntshav rau sawv daws saib lawm, rau tias vim tias cov ntshav no mas rub lawm mas. Kuv rub cov ntshav rau sawv daws saib no tab sis cov ntshav mas tso mas yuav txhaum li khas xij nyob rau hauv YouTube, YouTube ces kuv tsis thaij na, kuv tsis rub na. Los rau hauv no mas xyov lawm. Yus av ces tshab plaws. Kub ntev no niag tsis nthoo no xwb niag tsis luaj twg. Av ces ya tsis qug no, kuv nyob rau qhov siab zog kuv thaij tsis pom. Kub ces loj thiab kub zoo nkauj tshaj plaws cuag neeg kuab. Tsaus tes ib tej mas ceem tshaj plaws no. Nov phaj cuag tus hlob nej nyom ces nqa hlo xwb. Ho dawb daws cuag dev daig cuag nej ua pa hauv dej na, tob yog ploj tais ua vog no rau hauv, ua pa npau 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 npuas tuaj. Ua pa ces npau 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 npuas hauv tuaj li xwb. Nej ces tus kub ntev ntev no ces ntshav, kub ces ntshav ntshav, ntawm caj dab no ces nas ploj ntais ploj ntais no rau hauv xwb. Neb ntsia na, nkag tas tsheej noog kub rau hauv xwb. Na na, kub ces tshaj plaws li lauj. Peb mus saib lawv tso nrau xam ntawm twb tsis npaum no thiab. Kom lawv tuaj yuav wb tus twm ej uas nrau muaj zog thiab keej tshaj plaws pem, lawv tsis kam tuaj yuav, tus pem wb tso nrau 40 lab xwb, tus pem tsis los 40 lab tsis tso nrau. Tshaj plaws, zaum ib wb tso nrau ob tug phaw me, pem no wb tso nrau 30 nas this wb kuj ntshai tas wb yuav luag nqa hlua tuaj khi ko taw. Ua nrau tes, yog dhau. Na, nej ntsia npaum no xwb mas pob zeb ces ntxeev tas mas. Peb mus saib lawv tso nrau xam nwam thiab Phoos Xab Vam uas xeev Khuam na twb tsis nrau npaum no na. Thaum xub xub thawj peb hais tias nyuj twm li tus twg kub kawg li yuav nrau raug dua no tab sis tiag tiag qhov tseeb tus twg kub kawg no nrau tsis raug na, thaum nrau ntev ntev no lawm nws muab tsis laib li na. Ho tus twg kub nthab, tus twg kub nthuav, tus twg kub ntev ces nws muab tau heev. Nej ntsia tus me zog pem kub kawg, kawg kub zoo nkauj kub loj kub kawg, nws duav lub zog nws tus kub caws zog no twb tsis ua muab laib heev, ho tus sab nram hav no tus kub ntev zog no muab laib heev, tus pem to ntau heev. No yog cia tub Pov Yaj lawv niaj hnub saib mas nyuaj yog. Tej no nws nrau no nws tej mus rau tus tid ces tus tid ces xyov lauj. Tus tid tsis loj, tus tid hais txog nrau tham ma dais cov no tus tid nrau ej heev, tus tid tsis lam nrau dog dig no. Tsis noj ne. Li no koj ntsia tus ntawd tus sab no ces kub ces ploj ntais li ib noos rau hauv. Tus tim no ces hais txog nrau tham ma dais no tus tim no nrau ej tshaj plaws tab ho tsis noj tus phaw loj pem thiab, tus phaw loj pem keej tshaj, keej tshaj cov no. Tshuav uas ob tug nyob rau pem loj dua cov no, ho tus nyob rau sab tim ko tus tim ko txawj nrau hauv no peej tsis lam nrau no, ncaws zoo heev, tus tim ko ncaws ntsia nkaus nqa hlo. To ntau heev lawm. Thoob plaws ib ce tej ncej puab tej. Neb yog kuv ua rub qhov uas to loj tshaj plaws na, qhov no kiag na, qhov no kiag thiab qhov ntawm qhov tav no kiag na. Ob qhov no ces to loj tiag tiag na. Nqaij ces ntuag luaj tsheej noos rau hauv na. Ib pliag nej cia kuv muaj lub hwv tsam kuv ua rub los ntawm lub caj dab na, lub caj dab ces ob peb qho na, qhov no kiag na, qhov liab liab no kiag na, nej ntsia qhov no kiag, tus kub ploj muaj ib noos rau hauv na. 19 nab thib nkaus lawm na. Thaum peb qaug cawv lawm peb tsis pub tso nrau lawm sab heev lawm. Tas zog lawm, tsis yog khuv xim zog, tas zog lawm. Nej ntsia sab caj dab no, pawv kiag. Xav kom tus loj swb, yog tus loj swb no mas tus me tsis caum heev. Ho tus loj yeej no mas ntshe tus me yuav laib yug ne. Kuv xav lawm neb cia li tsum xwb, cia li noj nyom ua ke xwb. Dhau qhov no lawm laib yug ib tug no mus thov ib tug noj nyom. Tsis cia ib tug swb kiag ces yug nyuaj. Yog tus me no rov qab tau zog lawm. Ho pem ob niag mus ntxuav muag xwb ho pem no na. Kub ces nej saib mas ntshav liab plais li no xwb lauj. Tsis tau puv, tsis tau puv. Koj hais twg niam ntxawm? Niam tij, niam tij, hais niam tij no, koj tsis tau ke. Ua plam taw kawg. Yug tab nkawd nyob nyob nkawd xav tau tswv yim phem. Av ces tawg pleb nreeg li no xwb. Li no yog yus tso yus qhov twm mog. Ces twb yog ob tug no yog. Tsis ntshai, twm dag zog xwb. Kuv dhos daws rau hauv npias. Nws Tim paub tswv. Txawm yuav luag tsuj txiv hluas tab, thaum qhov tias kuv cia li ntsia nws ces kuv thaij tsis tau txawm yuav luag tsuj nws. Ua tias ua daj lais no thiab lawm. Koj tsis tuaj saib, hnub peb tso tus pem tib tug pem nws xam maj nrau tag nrho xya tug qhov no lu lug. Ces tus hnub peb tso nrau ko, tus pem ko ces los noj tag nrho cov no tshuav tus phawj loj hais tus phawj ej pem xwb os. Ho khiab hnub neb yug tsis laib. Twv seb tus twg yeej, tus twg swb. Twv xwb mog. Twv, wb twv ib khob npias na, ib khob cawv na. Ib khob cawv. Ib khob cawv na. Koj tus twg? Kuv tus kub nthuav. Tus kub nthuav swb tiag. Yeej. Koj ne? Kuv tus kub khaws. Tus twg tus swb tus twg haus na. Twv txog qhab ncuav npias na. Wb yog ob tug tswv twm ces wb tsis twv ces nej cov nej nyob sab nraud nej twv los mas. 26 nab thib lawm, nrau ntev tiag tiag lauj. Tsib rau xyoo na. Hais tias hnub puas Nyab Laj, Nyab Laj yuav tev tawv lawm ces nrau tso. Nyab Laj yuav muab tev tawv ces nrau tso. Yog muaj qee tus hluas nkauj tuaj poob thiab mas haj yam lom zem os. Cov no ces wb tos muag nyob rau xyoo 2024 25 na. 2024 25 kom cov no ces ej tshaj plaws uas tso tsis laib li no uas twm yog uas yog cov twm 7 xyoo thiab 8 xyoo twm kom uas tshaj plaws na, zaum no nyuam qhuav yog 5 xyoos 6 xyoo twm xwb. Li qhov mas nws tsis nyoog seb ib chim nws tseem nrau dua. Tus me no nws lub zog kuj tsis yooj yim kiag. Nrau tas no tab yeej tsis muaj kuv nkag khiav li os. Qhov tsis swb na, dej ces ya ci qug. Nkag plaws khiav rau tus phawj me lauj. Yog plam plaws thiab xwb lauj. Ib chim rov qab nrau dua tej qho uas peb yuav tsis pom lawm. Twm tawm los suam koj na. Nkag kiag tiab ho. Ua ib koos lub cim Hmoob. Nej kuj txawm khiav lub hav ko lawm nraum uas tuaj kev tsheb sab nraud. Niag tau loj pem nws twb ntshai nws twb quaj quaj yom. Niag pem no caj dab ntsoog tas, niag kub, kub txhuam, kub txhuam. Kub txhuam xwb tsis muaj dab tsi. Plhoj hwb, mus roob rauj rau saum thaiv xwb. Ua niam ntxawm Yeeb ntag, lawv twb tsis pab kuv ces tuag li zoo no. Nyuam no yog tuag thiab yog cas twm tsuj los ces tawm yog. Tsuav, yuav li koj xwb. Niag hma no mas tom tshaj plaws, nws tsis lam yog tom ua suab na, ntxo kiag ntxo kiag na nim no na. Thim na, thim na. Zeb tawg tshe txawv txua li xwb ho. Ua ntshav ces txuas ntsos cuag luag tua xwb. Dej ces ntws liab plais no xwb. Tham tham ces cov tswv yim tag li lawm. Nrau heev tshaj plaws lawm. Tus tim no kuv tij laug kiag tus nqa qws no na. Tus tom no kuv yog kuv tus tij laug kiag na. Tus saum no kuv yog thiab, tus tuav hwj txwv no na. Ok, ok, ok. Sab heev lawm, ua pa nrov voog plab nqa hlo hlo. Tus no ces kub ces cuag teb chaws puab mas lab thas npas puab ntag, xyov tes puas zoo nkauj npaum. Kub ces loj tshaj plaws. Nws sab nws tseem lam yuav nres no li ob tug no ne. Nrov tooj nrov tooj xwb os. Cov no laub hais txog nrau ces tsis noj tus pem li os. Leej caij tus seb. Tus muab pus mus haus npias na. Ob hnub ib mas tsib tug no, cov nyob ib pawg no mas tus uas kub nkauj uas kub loj no yeej du lug, tab sis mas yog no hnub no tus no nws ho sawv los tawm tsam thiab mas. Cia seb nawb. To ntau plaws tus ko ib ce to tag hauv hauv. Lub caj dab tej ces tsis xav pub thaij cov ntshav ntau ntau ne. Thaij cov ntshav no txhaum li qhov xib ne. Ntsoog tas, ntsoog tas li no. Dab tsis pub thaij rau sawv daws pom xwb txhaum li qhov xib. Tus phaw kub zoo nkauj no ces tus no ces xyoo dhau plaws no ces nws yuag txog xya yim hnub dhau plaws no nws xyov tes ua cas ntug lauj. Caj dab mas ntshe tawv cuag plab tsheb loj ib yam tub ntxawg hais tuaj lauj. Zig no tso kiag. Thim na. Ib tug nyob rau pem no, tus pem no ces nrau yam ej tshab ob tug no. So li no tsis lam so li no, nov toog nrov toog ncaws tshaj plaws. Ob tug phaw loj uas ob tug phaw ej uas wb hais tshab hais twm ej na. Ib ces cov no yog tib phaum twm xwb tab sis ob tug pem ces ib tug ces nrau muaj zog tshaj no thiab nrau txawj tshaj no lawm deb lawm. Thim na. Sawv daws maj mam saib na, sawv daws saib thaum pib mus txog rau thaum xaus na. Mas kuv mus thaij tias hnub no peb tuaj noj ntses, cov kwv tij sawv daws tuaj noj ntses ces tso twm sib nraus rau sawv daws saib xwb no no. Rub khiab ces koj tsis kam yug thiab ces me nyuam yug tsis lab. Phom sij dhau. Thim mas, thim mas. Haum lauj. Peb tso nrau video daim thib ib kuv tseem ntshai twm heev thiab kuv yog tus mus tav cov twm thiab kuv thaij tau tsis zoo npaum no na. Peb nrau mus tso txog rau daim thib xya no lawm kuv mam txawj thaij zoo no. Ib lub hlis tom ntej ces tawv cuag plab tsheb loj tuaj mas. Ob phaw loj ko peb coj tso nrau ib tsaug ko tag nrho ces ua yam tub ntxhais peb tus phaw loj ces no ces caj dab ces tawv cuag plab tsheb loj tuaj. Hauv ces ntshiv ntshiv leeg leeg ntuj tseem tawv tawv. Tej tus me ua txiav txim siab tawm lauj. Tus no nws tsis tau nyoog swb yooj yim nws lam sab. Muab nthe ces lawv yug ib yam ob tug pem tsis muaj ua kaj yug ne. Nthe nthe no es nws sab dhau xwb. Tsis tau ntshai os. Nws yeej tsis nyoos swb li os, tab sis mas peb nthe heev nws so xwb os. Nrau li no ces yog lawv hais tias qaib ces nrau ntaus nyuv ob na. Lawv hais tias nyuam qhuav tag dej ib xwb. Ib yam li tej qaib uas ntxuav xwb na, nyuv ob pib tam sim no sawv tsees lawm. Nyob ob na, tsis cheem os. Dej ob na. Qhov no kuv yuav xa rau kuv tus npawg Tsab saib na. Twm kuv txawj nrau dej ob na. 40 nas this ces nrau dej ob na. Twm na neb cia na. 40. 40 nas this ces nrau dej ob na. Twm no, twm kuj muaj dej ob na. Koj cia kuv tij laug mus ntxuav ntxuav na. Twm no kuj txawj nrau dej ob thiab lauj, twm no na. Qaib ntag los tsuas noj dej ob, noj dej ib noj dej ob xwb os, twm no ntag tseem nrau dej ob thiab. Ob hnub peb nrau, peb nrau txog dej xya nkaus na. Vim ua daim tsib na, tus twg tsis tau pom mus saib na, peb nrau dej tsib nkaus na, tsib khub nkaus na. Tab tib tug xwb.